Imbere ya byose mbanje gushimira Imana mushobora byose yo yadushikanye kuri uyu munsi, ikaba yaratuzigamye igazigama umugambwe wacu CNDD-FDD ndetse n'abarundi bose, nihabwe icyubahiro. Turashimira Imana ku ntambwe nziza yo kwikukira nyakuri Uburundi bwaraye bwinjiyemo. Ni integuro nziza y'Imana. Imana twahaye ikibanza ca mbere mu mugambwe CNDD-FDD, iyo yatubereye kuva kera umurongozi atazimiza, ntawe utoyishimira. Dufashe kano kanya ku izina ry'umugambwe wacu CNDD-FDD tumenyesha abagumyabanga iyo bava bakagera, abakunzi b'umugambwe wacu, abarundi n'amakungu, ko tugenguruka cyane intambwe nshasha Uburundi bwinjiyemwo. Ni intambwe ikomeye cyane kuko irahuriranye n'intumbero umugambwe CNDD-FDD wamye uharanira yo gutsimbataza intwaro ya demokarasi mu Burundi. Ni intambwe ikomeye kandi kuko ubutegetsi bw'abenegihugu bwaraye bwiyerekanye mu kwitorera itegeko rivyara ayandi mategeko. Ubu vyaraye bibonetse ko umunyepolitike atari wafise ijambo rya nyuma nk'uko vyari bimeze muri kahise. Tukaba tunamukeje nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu, akaba n'imboneza yamaho mu mugambwe CNDD-FDD, twongera tunamusabira imigisha agire ukubaho no kuramba mu gihugu ciwe camwibarutse. Iyo ataba intwari, iyi ntambwe ntitwari kwishikako, kuko mu 2015 abasi b'u Burundi bari bahejeje gusubiza Uburundi mu manga. Ni ivy'ukuri kuko kubw'umukuru w'igihugu cacu haratunganijwe ibiganiro vyatumye abarundi sinzi bumvikana ingene Uburundi bugiye kurongorwa muri kazoza ku neza ya bose. Nkako kuba umugambwe CNDD-FDD wamye na ntaryo wizigira ukongera ukizera nyenicubahiro Petero Nkurunziza mu mateka yawo ukiri ndetse umuhari, nibwo butwari bwamye bumakura abagumyabanga. Ni naco gituma umugambwe CNDD-FDD mu nama ya komite nkuru y'umugambwe yo kuwa 10 Ntwarante 2018 yaciye ifata ingingo yo kumugira imboneza yamaho mu mugambwe CNDD-FDD. Abagumyabanga rero bakiriye neza ijambo yashikirije ibugendana ku igenekerezo rya 7 Ruheshi 2018, igihe yashira umukono ku ibwirizwa nshingiro rishasha abarundi bari biyemereje icese ku igenekerezo rya 17 Rusama uwo mwaka. Ijambo yashikirije ni ijambo rugabo riza ryerekana ubutwari, rigashimangira akarangamutima k'umugambwe CNDD-FDD, inama y'abanyagihugu iharanira demokarasi nyakuri mu gihugu kigengwa n'amategeko. Ingingo yashikirije ni ingingo nziza iza gusambura imigambi y'abasi ba demokarasi. Imboneza ya CNDD-FDD yaraye rero idusimbishije imanga, idusimbisha kanga, kugira ngo ntihagire uwugira icitwazo iki canke kiriya ngo asubize Uburundi mu ihumbi. Umugambwe CNDD-FDD urashima cyane bimwe bivuye ku mutima intambwe Uburundi bugezeko mu gukomeza demokarasi. Ubu tukaba twareretse amahanga ico dushoboye, kanatsinda n'ibwirizwa nshingiro ritugenga uwo munsi rishira igihugu ku yindi ntambwe yo gukomeza intwaro rusangi n'intahe yo kwikukira. Ivyo bikaba biha icubahiro incungu zacu umuganwa Rudoviko Rwagasore na Ndadaye Melchior. Umugambwe CNDD-FDD nk'uko wamye uharanira gusubiza hamwe no kunywanisha abarundi, uriyemeje kubandanya ugendera ivyiza vyavyawe n'amasezerano y'Arusha nk'uko wabikoze kuva ushikiriye uburongozi bw'igihugu. Kuri ivyo wiyemeje kuzokwamana ntaryo urwanya amacakubiri ahaturuka hose. Ugwanya intwaro zamuka ahandi atari mu matora, ihonyabwoko no gukumirana. Umugambwe CNDD-FDD urafise akarangamutima usanzwe ugendera, ako nako gahagaze ku kuvuga ukuri no kudahemuka. Biciye ku mboneza yamaho y'umugambwe CNDD-FDD, twaraye tweretse amakungu ko umugambwe CNDD-FDD ufise abagabo b'indyamunyu, inserukarukambye, baragana bagashitsa naho intumva zo ziguma zihuvya zica imitima bene gihugu. Umugambwe CNDD-FDD usubiye kumenyesha ko ubumwe bwawuranze aribwo buzokwama buwuranga. Nico gituma umenyesheje Abarundi n'amakungu ko abagumyabanga bose batekanye kandi biteguriye neza gutora uwuzobaserukira mu kibanza c'umukuru w'igihugu mu matora yo mu 2020. Ni muri iyo ntumbero umugambwe CNDD-FDD uteye akamo abanyepolitike bose iyo bari hose kuza kwifatanya n'abandi mu gutunganya urupapuro rw'inzira ruzodushikana ku matora y'2020. Dusavye ko umuhuza w'Abarundi yofasha kugira ngo ivyavuye mu biganiro vy'abanyepolitike biheruka kubera i Arusha bishigwe ko umukono vuba, kugira ngo ntihagire igisubira gusamaza Abarundi mu gihe bariko bashira mu ngiro ibwirizwa nshingiro bitoreye. Mu kurangiza, umugambwe CNDD-FDD urashimiye amashirahamwe n'ibihugu vyaduteye intege mu kwitorera ibwirizwa shingiro, tukaba kandi duhamagariye ababishoboye kudushigikira mu gukomeza intwaro ya demokarasi ku neza y'ishaka ry'abenegihugu. Umugambwe CNDD-FDD urangije uhamagarira Abarundi bose na cane cane abagumyabanga kutagwa mu mitego y'abasesa nkuyoze bama bashakana nayo kuduhuvya no kwama bafatanye mu nda, kugira ngo urunani rw'intamenwa mu kwijukira ibikorwa vyo soko ry'iterambere rirama. Bigiriye i Bujumbura ku wa 14 Ruheshi 2018. Murakoze.